Mumpung bini sama anak udah pada tidur. Nih Po, laki mah begini Po, curhatnya menyendiri. Tengah malam orang-orang pada tidur, laki mah pan kagak mikirin besok anak bini makan apaan. Ilokan anak orang kita kagak empanin. Pun ikan gesa sama ikan japu aja kan juga alhamdulillah kalau bisa buat makan mah. Lah, kita kerja banting tulang buat gempanin anak orang, buat makan aja udah alhamdulillah. Kalau kita capek, emang kita rasa-rasa kagak Po. Het dah. Kadang bini mah taunya enak aja, nadah aja sama kita. Mana bang duit buat masak? Mana bang duit? Lono gentong beras udah pada kosong. Masa ya kita isi pasir kan gitu lah. Kagak pakai dipinta juga sebenarnya laki mah punya pikiran. Ilokan laki kagak punya pikiran. Nyari juga buat siapa kalau bukan buat dia, Po, Po.